Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Yayınımızğa Qırımdan aq qorçalayıcı Abdureşit ağa Ceparovnı bağlamağa isteyim. Abdureşit ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Elhamdülillah, Allağa şükürler olsun, yahşı bir şey. Maşallah, biz de sizni kördik, daa yahşı oldıq. Abdureşit ağa, işte biz bu afta devamında bu ketken 2020-nci yılnıñ neticeleri aqqında işte muzakerelerimizni yürsetemiz ve elbette ki, Qırımdan vatandaşlarımız ile bağlanıp, olarnıñ közünden bu neticeler ne ile bağlı oldı degen suallerni bermektemiz. Onıñ içün sizge de bu kibi suallerni bermege planlaştırdım. Nasıl siz köresiz, bu 2020-nci senesi bizlerge, yani Qırımnıñ azat etilüv yolunda bir de bir qolaylıqlar ketirdimi ya da aksine biz daa büyük zorluqlar ile qarşılaştıq? Bu yıl, endi episi bile, bu hastalıq çıqtı ortalığa. Onıñ içün bütün areketler bir-eki bir sakinleşti. Em de siz aytqan şeyler de bir sakinleşti, ep şey tesiri oldı. Qonuşılacaq şeyler qonuşılamadı, varılacaq yerler varılamadı. Er bir şey ebet onlayndan olmaz, telefondan olmaz. Var öyle şeyler, körüşmek, qonuşmaq, qatnaşmaq kerek, bu şeyler olalmadı. Onıñ içün Eger de olmasa bile, qolaylıqlar ya bir yañı bir şeyler, endi, endi ayıbı işte mına bu olğan hastalıqta, bu pandemiyada, karantinde. Onıñ içün belkim de, elbet gene de arqadaşlarımız işli mına şimdi platforma peşine tüştiler, bunı işte celp etiler devletleri, planları var endi mayısta inşallah bir şeyler körürik, amma gene de bu ağır yılına köre men belesem İşler yapılıy mına bu Kiyevde olsun, bunda olsun yapılıy, çaresine köre. Kiyevde yapılğan faaliyet aqqında elbette ki biz daa laf etermiz. Men Qırımdaki adiseler ile siznen laf etmege isteyim, zira siz anda bulunasıñız ve işte daa çoq malümatlarıñız mevcut. Nasıl aslında yani bu yıl aqlar, yani qırımtatar aqları yöñelişinde nenen hatırlandı siziñ içün? Yani ne qadar aq bozğunlaqları ile bu yıl bizim halqımız qarşılaştı işğal etilgen Qırımda? Yani siz aq qorçalayıcı olaraq elbette ki bu meselelerni taqip etesiñiz, yani ne qadar aq bozğunlıqları qayd etildi? O ne qadar dep onı sayması qıyın. Künde ruslar bu işi yapay, künde. Yılın başında üçünci fevralde alındı Nariman Necmedinov. O alındı 208-nci maddeden. 55 yaşında adam, hasta, işte zornen yaşağan bir şey, amma alındı, mına endiki mahkemesi doldı, sekiz yılnı o adama cezasını berdiler. Bundan soñ bu martnıñ başında yedi adam da alınğan edi 205-nci maddeden, bir türlü qabaatları yoq, bir etken şeyleri yoq, yaman etken şeyleri yoq, er alda olarnı qapadılar, baştakileri kibi, olar şimdi mına mahkemesini bekley. Soñ mına yaqında, yaqın dep, yaznıñ soñlarında aldılar Mecit Ablâmitovı, o da yaş olğan, 27 yaşında, o da mına bu 208-nci maddeden batalyonğa varğan eken, kirişken eken, bilmeyim bir şey, ana o da şimdiki mahkemesi, yarın gene mahkemesi olacaq, eki aftanıñ biri. Soñ mına endi bilesiñiz, bunda bir kün durıp, ekinci kün mahkememi ya bilmeyim, onsuz olmay. Yaqında mına bazartesinde men özüm de oldım, iştirak etecek olıp bardım bu garnizon mahkemesine. 205 maddesinen bu Qarasuvbazardan üç adamımızı mahkemeye çektiler, bilesiñiz. İşte qoymadılar, onda qoymadılar bizleri, şaatları. Mına yarın ketecemiz bu İslâm Terek rayonına, işte künlerimiz öyle keçiy. Dün bir telefon açayım dep arqadaşlarıma telefon açsam, deyler mına bizim de evimize keldiler. Ya ne keldiler, anı bilmeyik işte, keldiler, onı soraylar, bunı soraylar, şimdi kelseler bir adet ettiler olar özüne, ne vesiqasını kösterse, kimligini tanıttırıp, ya ne sebepten kelgenini de aytmaylar. Şimdi Gosduma bir qabul etti avşiler, qanunlar, bu qanunları İşte bu qanunlara esaslanıp, şimdiki polisler olar qudurıp başladı. Çünki olara şimdi büyük şeyler berildi, fırsatlar. İşte olar istese dokumentini kösterse, gelin sürü kire evin içine, istegen işini yapa, istegen işini soray. Bu evde adamı barmı, yoqmı olar soramaylar. Böyle şeyler, böyle şeylerin içinde yaşayıq biz. Bu Rusiyeniñ demek Bunı esap etmek qıyın, üç, beş, on beş, o, künde, künde, künde. Ne bile, Bu Rusiye Gosdumasınıñ deste-deste qabul etken bu yañı qanunlarından angi birileri, yani bizim meselemizni ağırlaştıra siziñ tüşünceñizge köre? Vay olarnıñ er bir etken qanunı bize qarşı. Ana o 18 marttan başlap 14 seneniñ bugünece. Olar şimdiki özleri de birer ekişer degil, künde qaç tane qanun qabul eteler. Mına işte internette bir-eki bir. özü fikirlerini aytsañ cezası var, ya bilmem bir mısqıllasañ padişasın kim cezası var. Er bir şey, ya mına iştirak etseñ, misal mına sizlerden ya bir teşkilâtlardan bir çetel teşkilât cezası var. Bütün ceza, ceza, ceza. Onıñ içün şimdiki bugün de oturıp laf ettik o şey de, napmalı bu cezalarnı işte bu Ondan bir şey ceza almamaq ya da bir zarar ketirmemek özümüze ya arqadaşlarımıza. Bunen beraberlikte bu yıl, siziñ de bilgeniñiz kibi, işğal etilgen Qırımda işte qırımtatarlarnıñ liderlerini de böyle ğıyabiy şekilde mahkeme eteler. İşte qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa ağa Cemilevni, Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnı ve Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ vitse-prezidenti Lenur İslâmovğa atta endi üküm çıqardı işğalciler. Ne içün siziñ tüşünceñizge köre bu kibi davalar bizim liderlerimizge qarşı açıldı? Yani manası nede? Çünki onlar zaten Ukraina qıtasında bulunalar ve olarnı tutmaq, bu olmaycaq esassız ükümge celp etmekniñ imkânı yoqtır. O ebet, mahkeme çekip bularnıñ cezanıñ qararını berey. Dünya köstertmezsidir belki, mına siz kimlerden iş tutaysıñız, baqıñız, bular tek mına bir cenayetçiler dep. Belkim öyledir. Ebet, soñ bu Lenura İslâmova 19 yıl cezasını berdiler. Bet, o onda yaşay, inşallah oña zarar kelmez, amma ya bilmezsiñ, Ukraina devleti de bir oynaq devlet, yarın bir añlaşma yaparlar, tutar alır berir buna. Çünki Ukraina özü de çoq öyle bir pek işanılacaq devletlerden degil. Onıñ içün Yıl, 19 yıl az degil, onıñ tübünde olmaq, Alla bilir ne olacaq yarın, o bir kün daa bir şey kimerde padişa aranlaşır, ortalıqta bir beklenilmegen şeyler çıqarırlar. Bet men añlayım, çoq yahşı degil, mına siz özüñiz de 208-nci maddeden işte qabaatlı tanıdılar, er alda bilmezsiñ yarın nasıl olacaq, mına kelip olamaysıñız, çıqıp olamaysıñız, o problemaları bar. Onıñ içün yapa işte, o baqmay, Trotskiy tap, anam barıp taptı o Argentinada, onıñ içün o. Boş qoymay özüniñ bir begenmegen adamlarını. Amma er alda bu meselede Rusiyenen Ukrainanı qıyaslamaq olmaz, zira mında Ukrainanıñ, Ukrainada, yani özüniñ fikirini bildirgen halq bar ve bu halqnı kene de diñley Ukraina ükümeti ve bazı bir qararlar alınacaq olsa, Ukraina halqı, yani böyle passionar olğan halq bu kibi qararlarnıñ alınuvı, alınuvına qarşı çıqa ve olar kene de diñley halqnı ve bazı bir qararlar kene de alınmay. Rossiyada da bir vaqıtları az olsa da vardı öyle bir qaç yıllar tikaran halqnıñ diñlegen vaqtı oldı o. Bugün deñişildi. Bugün dep mına qaç yıldan beri. Onıñ içün devlet degen şey ükümet halq ayrı, devlet ayrı, o siyasetçilerniñ özüniñ bir menfaatları oluy. Onıñ içün Alla bersin siziñ degeniñiz doğru olsun, oña işanırıq inşalla, amma gene de Alla bilir. Onıñ içün iç olmasa daa yahşı demek istegenim bu mahkemeler cezarmı oluy. Şunı da soramağa, şunı da soramağa ister edim, mına Ukraina ükümetinden bu yıl angi bir areketler beklenildi ve siziñ tüşünceñizge köre, yani bugün Ukraina ükümetiniñ qabul etecek angi bir qararı Qırımda vatandaşlarımızğa, bizlerge böyle bir ruh köterüv olur edi? Başta bir endi oldı olacaq Ukraina devleti Meclisi tanınsa yahşı olur edi. Onı endiki em geç qalıyıq, em çoqtan yapmaq kerek edi, o yapmay bugünece. O iş alındır, yani platforması, ya yahşı platforma da olsa bile, ya onda Meclis ayrı bir organ olaraq iştirak etmese, o nasıl olur, Qırım aqqında laf olacaq. Onıñ içün eñ birinciden temsilci organımızı, teşkilâtımızı qabul etse, tanısa, bundan o büyük bir, o yahşı olur edi. Amma onı o yapmay. Yapmay. Belkim de o beklidir, belkim o organ yavaş, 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 tek mına adamlarnıñ yaşı keçi, bir şey eti, mandatı belkim bir şey olacaq da, soñ ana öyle. Soñ status, milletimizniñ statusı yoq, Meclisniñ statusı yoq. Birinci olar o şeylerden ebet yapmaq kerek edi o çoqtan, mına bugünece yapılmay o şeyler, olar. Soñ qabul etilgen eken bir şeyler, qanun bu ARKda, bu Qırımnıñ Bölgeler işte yañıdan baqılacaq, mına 14 edi, ya şeerler edi, şimdi tikaran başqa olmaq kerek emiş. Onıñ adları gene qaldı eskicesine, eger de Ukraina tikaran bizi köz ögüne alsa edi, oları da bizim meclisten laf etip adlarını tüşünmek kerek edi. Mına Hurman mı ne mi bir eki qaldı işte bizim millet, bizim dilimizde, bizim işte adları biz olğan kibi, amma ondan soñ demek ep eskice qaldı. Soñ ne farqı bar Ukrainanıñ baştaki Ukrainadan ya Rossiyadan? Onıñ içün bu yerde men bilesem. Yani toponimika meselesini deysiz. E, toponimika meselesi. Nasıl edi öyle qaldırdı, daa daa muşkül çünki yañıdan qabul etti onı, ya öyle eskizesini qaldırıp. Onıñ içün Ukraina, o ayrı bir laf Ukrainadan. Ya, umumen alğanda, nasıl tüşünesiz, mına, episi areketlerni köz ögüne alacaq olsaq, siziñ fikriñizce, biz Qırımnıñ azat etilüvine bir de bir şekilde yaqınlaştıqmı ya da aksine keri adımlar atıldı? Qıyın bu şey söylemesi. Men bilesem, çoq öyle daa adımlar atılğanı yoq. Platforma işte bir niyetleri bar, amma baqarıq daa ne olacaq. Amma mına men deyim da, ya bir qanunlar, ya bizi eger birini men kene qaytarıp söyleycem, mına eger meclis tanılmasa, ya milletniñ statusı tanılmasa, o men bilmeyim nasıl adım olmaq kerek daa. Bunen beraberlikte, işte, bu sene biz muzakere etken bir çoq meseleler sırasında bu işğal etilgen Qırımda suv defitsiti oldı ve, işte, çeşit türlü biz fikirlerni eşitemiz işğalcilerniñ idarecileri nutqından ve, işte, Putinniñ nutqından da bu sözler eşitile. Kene de siziñ tüşünceñizge köre, bu meseleniñ çezilüvi asılında barmı? Nasıl etip işğalciler bu meseleni çezecekler ve ne qadar Daa ağırlaşacaq bu sual. Qırımda, bizim Qırımda suv vardı, suv çoqtı. Bizim çoq özenlerimiz olmasa da, baştaki eski yıllarda o özenler Qırım degil de, daa çölni de toyurırdı. Qırım işte em bu dağ bölgelerin bir de çölni de. Qırımda problema nede? O suvunı qullanmay bilmeyler. O çoqraqlar quruy, quyular quruy, çünki bir sıra yañı-yañı karyerler açılıy, o patlatıp, patlatıp o yerlerniñ olğan suvun da yoq etiyler. Onıñ içün o suvları yoq, em de olacağı yoq bile ketişattan. O Dnepr kanalını degil de, Dneprniñ özüni de bir yana bursınlar, Qırım suva toymaydı. Soñ mına suv yoq vaqtında Qırıma on million rus qoydı o, ratlamaq içün mına bu yıl. Soñ olğan suvnı da içip ketti olar. Eki-üç yıllıq suvumıznı, ya on million halq şaqam, ya Qırım azırlığı yoq eken, suvun yoq eken, ne qoyasıñ oları? Olar da esapta, çünki olar da suv qullanıylar. Onıñ içün em olğan suvun yoq etiy, anav çoqraqlar, quyular, özenlerni ulaştı qurutıy, patlatıp, karyer yapıp, yolun bozıp şey etip, em de mına şunıñ Aqmescitte pek çoq evler qurulıy, yüzlerce biñ kvartiralıq Evler quruldı etrafında. Ya suvıñ yetmese ne qoraysıñ? Onıñ içün o suv Dneprden kelmey degil de, o siyaset, o propaganda işletiyor, amma özünde olğan suvın ğayıp etiy, kerek kibi qullanmay. Onıñ içün o suv ondan kelmemezligi içün degil de, özü suvın becermey, olğan suvını qullanmağan içün, işte o onı qullanıyor siyaset etip. Çoq sağ oluñız, Abdureşit ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Aq qorçalayıcı Abdureşit Ceparov bizle canlı bağda edi. Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Kurtseit Abdullayev yayınımızğa bağlana. Kurtseit ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, dostum. Kurtseit ağa, mına siziñ tüşünceñizge köre, bu 2020 nci senesi mına bizim siyasiy Angi bir siyasiy neticelerge ketirdi bizler içün, halqımız içün ve aslında Qırımnıñ qaytarıluvı içün bir de bir muvafaqiyetlerge iriştikmi siziñ tüşünceñizge köre? Bizge pek ağır yıl keldi. Bu yigirminci sene ağır oldı. Biz çoq milliy areket adamlarımıznı coydı. Soñçan bir deñişikler ola deymiz. Kene de bizim Milliy Meclis balaları, milliy areketniñ adamları Ukrainada bir-eki işler yapsalar, bu dünya boyunca, men Gülsüm siznen laf etkende aytqan edim, bizim meselemizniñ Ukrainada çezilecek, Moskvada çezilecek, tek dünya boyunca çezilecek bizim meselemiz. Ya o meseleni bizge bugün azırlamaq kerek. Onı dünya boyunca yürip, Añlatmağa kerek, nasıl alda qaldı bizim halqımız. Bu platforma degen ne, tizile, amma anda kene de status, Meclisniñ statusı yoq, bizim halqımıznıñ statusı yoq. Onı bugün añlap añlatmağa kerek, dünya boyunca yürip añlatmaq kerekmiz biz onı. Nasıl alda bizim halqımız? Mına siziñ tüşünceñizge köre, şimdi dünyada aqiqaten de bir çoq deñişmeler yüz bere ve hususan Amerika prezidenti başına Jozef Baydenniñ kelgeni, siziñ tüşünceñizge köre, mına kelecek siyasiy yıllar devamında bizim meselemiz bir de bir şekilde deñişe bilemi Jozef Baydenniñ kelgeni ile, yani Qırım yöñelişinde yapılğan faaliyetler, yani buna ümütler aslında Qırımğa, Qırımda barmı, besleymi insanlar? Añlaymız. Bu Bayden kelem, başqası kelem. Bu dünya boyunca añlatmaq kerekmiz. O Baydennen de bağlı bir özünen degil. Bu Angliyanen de bağlı degil, Fransıznen de bağlı degil, nemsenen de bağlı degil. Olar bizim tarafın tutalar. Olar bir vaqıt razılıq vermeyler bu Rusiye ne basıp Qırımın basıp alğanın. Bu yerlerde bazasın qurğanını olar añlaylar nege qurula. Şonıñ içün bugün biz düşüniş kerekmiz, nasıl etip bu halqlarğa añlatmağa da bu Qırımın içinde qırımtatar halqı ve karaimler ne Bu bu referendumlar yapmağa aqları bar. Даже ukrain halqın mında yaşağan halqı aqqı yoq mında almağa bu status nesin. Bugün tek ne Ukrainenen biz çezecemiz meseleni, yarın yaşaycamız, nasıl etip aramız bozulmasın de. Rusiyede çoqsa nesi doğrulanacaq qısmet etti. Belkim bu geberecekse, başqası kelecek, belkim aqıllıca soyu kelecek, belkim bizim musulmanlardan birevi kelir, belkim olar da düşünerler de, bizim tarafqa yahşı baqarlar. Tek bizim ayrı, ayrı olsun Qırımım. Seyit ağa, biz ile bağlanğanıñız içün Kurtseit Abdullayev, Milliy areket iştirakçisi, biz ile canlı bağda. Qırımtatar Milliy Meclis azası Eskender ağa Bariyev bizlerge qoşula. Eskender ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Cümlemizge, Eskender ağa, on daqqamız bar. Bu on daqqa devamında siz ile bizim irişken muvafaqiyetlerimiz ve muvafaqiyetsizliklerimiz aqqında laf etmege isteyim. Mına siziñ tüşünceñizge köre, bu ketken 2020 senesi biz Nelerge iriştik Qırım qaytarıluvı yöñelişinde, angi bir muvafaqiyetlerni qayd eter ediñiz? Allo. Eskender ağa bizlerni diñley kibi, faqat ne yazıq ki, eşitmey qala. Biz daa bir kene onen bağlanmağa tırışarmız. Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı, işte, bu ketken 2020 senesiniñ neticeleri aqqında men şahsen böyle tüşünem, sayğılı dostlar, bu 2020 senesi pek qolay olmadı, biz bir çoq manialar ile qarşılaştıq, kene de bir çoq imtianlar bizim ögümizge çıqtı, olarnı, işte, keçmege tırıştıq, olarnı yeñmege tırıştıq, global imtianlar, yani bütün dünyanıñ ögünde de olğan imtianlar oldı, işte, Qırım qaytarıluvı ve ilâhre bu meselelerde de, ne yazıq ki, bizlerge qarşı repressiyalar azlaşmadı, atta çoqlaştı dep aytmağa mümkün ve körüngenine köre, 2021 senesi de yani böyle şekilde qolay olmaycaq, faqat biz, bizim qavmiyetimiz olğance ve bu tirenişlik olğance, men eminim, biz kene de bu manialardan anen 2020 senesi, anen işğalniñ altıncı yılını keçkenimiz kibi keçermiz, dep ümüt etem. Faqat imtianlarnıñ ve manialarnıñ kene de olacağı körüne, ne yazıq ki, 2021 senesi. Eskender ağa bizlerge qayttı. Eskender ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Cümlemizge, siz sualimni eşittiñizmi ya da tekrarlayım? Yoq, eşitmedim, çünki tehnik problem çıqtı. Añladım. Eskender ağa, mına bizim sekiz daqqamız bar, keliñiz siznen muvafaqiyetler ve muvafaqiyetsizlikler aqqında laf eteyik. Yahşı şeylerden başlayıq. Siziñ tüşünceñizge köre, bu 2020 senesi Qırım qaytarıluvı yöñelişinde angi bir muvafaqiyetlerge iriştik? Men tüşünem, yahşı şeylerge aytıp olamayım, amma. Başın adamlarını başladılar yapmağa. Meselâ, mına biz kördik rezolütsiyaların baş Generalnıy Assambleya, Milletler Birleşken Generalnıy Assambleyası kene qabul etti eki dane rezolütsiya, Avropa parlamentosı qabul etti ve bu sanktsiyalar işğalcilerge sanktsiyalar devam eteler. Bu yahşı tarafından. Ekinci yahşı tarafından men bellesem, Ukraina Tış nazirligi aktiv başladı Qırım platforma aqqında çalışmağa. Ve men bellesem, biz, ebet, yardım etecemiz olarğa ve, ebet, bu işğalsiz ya da Qırım azat etmek içün biraz bir adım yaptıq. Kene baqarıq, nasıl iş alıp baracaqlar em olar, em biz olarğa em yardım etecemiz, em bir monitoring yapıp olacamız, qısmet olsa. Yahşı taraftan, amma bu, men bellesem, bu hastalığın, kovid 19 hastalığın, men körem, onı ondan çıqtı. Bu sene tintüvlar, hapiske qoyğanlar böyle şey biraz azca oldı. Men bellesem, bu bir taraftan yahşı, ekinci taraftan bu repressiyalar olar devam eteler, bu yahşı degil. Soñ, ebet, bu bizde aqılımızda qalacaq 2020 senesi bu kovid 19 hastalığınıñ aqqında, çünki bizler biz başladıq biraz başqaca çalışmağa, çoq şey online vastasınen, bu internet vastasınen yapamız ve biraz başından bu baar aylarında biraz qıyın olğan edi. Çünki biz başladıq çalışmağa bu halqara merasimlerde ve ilâhre çalışmağa başladıq. Amma baqarıq, daa men bellesem, yahşı haber keldi, bu Amerikan ştatlarınıñ saylavları keçti ve men tüşünem, yañı amerikan prezidenti o aktiv iştirak etecek, çünki Amerika kene bu tış siyasetke kirecek ve aktiv iştirak etecek ve men bellesem, Amerika bizim bizlerge bir, nu, bir biznen birleşip ve yardım etmege tırışacaq. Ve yahşı, men bellesem, haber bu Qarabağın meselesi, çünki Azerbaycan, olar bizim yaqın semetdeşler, men öyle aytam, ya da qardaş halqı, olar işğal Qarabağ topraqlarını çoq, большую часть, da, çoq boşattılar ve azat ettiler, ebet. Bu, men bellesem, em biz tırışamız, em Qırım, em Qarabağ nasıl, какие есть сходства и расхождения. Böyle bir bu крымский diskussionный топ aqqında da çıqaracağımız ve aytacağımız. Ve şunı öyle olsa da sorayım. Eskender ağa, ya siziñ tüşünceñizge köre, neni kene yapmağa yetiştiralmadıq bu sene ve 2021 senesi özümizniñ ögüne angi bir maqsatlarnı qoyamız, ne yapmağa planlaştıramız endi 21 senesi, 4 daqqamız qala. Men tüşünem, eñ büyük mesele bu qırımtatar halqınıñ sürgün, bu soykırım olaraq kibi, bu prokuratura o qadar çoq iş çalışmadı ve men Ukraina prezidentke 18 mayıske söylegen edim, kene bu meselege qaytarmaq kerek. Ekinciden, bu tamır halq qanunı Ukrainada qabul etmediler. Onıñ içün bu taraftan da çalışmaya kerek. Ve bu halqara, na международном уровне, halqara saifesinde bizlerge kerek da aktiv çalışmağa ve bizim meseleni da yüksek seviyege kötermege. 2021 senesiniñ mayıs ayında, demek, bu Qırım sammiti şimdi planlaştırıla. Qırımtatar Milliy Meclis azaları nasıl şekilde, angi bir rolni anda alacaqlar? Şahsen siz angi rolni alacaqsıñız ve nasıl bu sammitniñ ötkerilüvini köresiñiz? No, çünki bu sammit aqqında bu Tış nazirligi haber etti. Ebet, biz söyledik, anda iştirak etecemiz. Şınçıq bu sammit aqqında bir deklaratsiya azırlaylar. Bu deklaratsiya aqqında em Milliy Meclis çalışa, iştirak ete. Ve, ebet, biz, biz teklifler berdik ve bu teklifler aqqında, ebet, biz insan aqları ve tamır halq aqları aqqında biz bu sammit içinde bu bir nu parçalarnı alıp varmaya tırışacamız. Çünki qırımtatar kollektiv kollektiv aqları bu pek müim meselesi ve Krımskaya platforma aqqında bizlerge er zaman aytmağa kerek. Qırım içün bir şey aytmağa isteysiñiz, Qırım ya da yapmağa isteysiñiz, qırımtatarsız böyle şey olmaz. Onıñ içün bu bir lozung, men aytayım, aqlında er kesde olmaq kerek. Büyükten büyük teşekkürler. Qırımtatarlarsız Qırım aqqında bir şey yapmaq, söyle. Şübesiz. Büyükten büyük teşekkürler, Eskender ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Çoq sağ oluñız. Qırımtatar Milliy Meclisi azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı Eskender Bariyev biz ile canlı bağda edi, sayğılı dostlar. Men ise, ne yazıq ki, bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç daqqadan soñra meslekdeşim Irene Seytumerova sizlerni ukrain tilinde haberler ile qarşılaycaq. Mutlaqa seyir etiñiz. Soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve qırımtatar tilinde qırımtatarları ile bizim meselemizde bu sene angi bir muvafaqiyetlerge iriştik suallerini köterecekmiz. O sebepten bizden ayırılmañız. Körüşkence.